raiya, ngawe na mwana, ngawe na djao kusaidia, yo haki, hayina mndru ngena haki ya hundre, apvo kutsula riba. Ye mapesa wasaidiwa he nyumba, au ndo wandru piya ngwasaidiwa he nyumba. Alhamdulillah, hayina mwanantsi usaidiwa, yo kapvatsi hata riba. Ye mna riyali wahe mwana, yo tsi riba. Hauka iyo haki owana wangaliwa, yo hata Usilamu wakauzifanya. Hata Umar ibn al-Khattabi, wo nde yazandisa. Wale wadisa? Umar ibn al-Khattabi, wo nde yandisa ze ndrongoo izo, uka mna mwana mtiti yadosaidiwa, hayina mwezi yadonikwa mna riyali, yazandisa Umar ibn al-Khattabi. Hayizo, yapvo eka Farantsa wanaziwana ngwanikwa mna riyali, mndru anikwa 100 euros, 200 euros, hawanikwa 185 euros, hawanikwa 220 euros, iyo normal, iyo tsi riba, c'est pas riba, iyo halalan twayiba. Hauka nde sirikali ngesaidia owanaziwana, iyo hata Umar bin Khattabi, wo swahaba, nde yandisa ze ndrongoo izo. Apvo mna riyali wola, ola halali, mwehundra, owanaho wanikiwa, ola nikiwa, iyo halali mnikiwa. Haya, eka mdzadze hudja ngawe dahoni ngawe na mwana. Ngosaidiwe resa, iyo halali. Ye resa, iyo besho mndru ngena mndru mme, mndru tsosaidiwa. Iyo besho hamba ngawe na mndru mme, ye usaidiwe resa, utsofikiri ka mndru kasaidiwa, ye usaidiwa. Sha yo upvunguza mbapvi, he mapesa mndru mme yalipvwao, izo ndrongoo mzidjuo nyontsi piya. Ye upvunguza ye mapesa uka, eka uka ulipvwa 500 euros, ngodjo lipvwa 400, hauka mndru mme ngulipvwa mapesa mendji. Hayizo, yapvo ye resa, toujours ngodjo parisa, ngodjo linkiwa. Sha ye upvunguza mbapvi, hauka mndru mme ngulipvwa mendji, sha eka mndru mme ngulipvwa moins ya 1000 euros, eka mndru mme waho ngulipvwa moins ya he SMIC, eka mndru mme waho ye ulipvwa mapvititi, kedja waswili ye SMIC bo mkana baraka, yapvo wakati uwo, ye resa yaho yotsoka normal yeke pvunguza, hauka ngolipvwa mapvititi, ola hadisa. Hayizo, yapvo, eka usaidiwa, apvo kapvatsi hata mbata. Hayina mndru yapvo ngudjuo ze ndrongoo izo piya. Yo kayidotolwa bahari ngawe na mndru mme, yo kayitolwa. Hata besho kutsina mndru mme, besho utswandziha hula, besho kudjafanya mariage ya shifarantsa. Sha eka utsoamba hula uka ngawe na mndru ambwa conjoint, mathalani conjoint. Uka ngawe na mndru mwenshio dahoni. Yo udjuandze kale, hata eka besho utsoamba ngawe na conjoint. Apvo toujours mndru tsonikiwa, ngotsudjo nikiwa toujours, besho amba ngawe na mndru mwenshio dahoni, besho kudjandziha mariage, besho kudjafanya mariage. Sha uka utsoamba conjoint ngawe dawe na mndru dahoni. Hauka pvo kwatsu reconnaître ye nikahi ya kiislamu. Kwatsu reconnaître ye nikahi ya kiislamu. Utsoamba ngawe dawe na mndru ho dahoni basi, kuhandziha conjoint. Toujours wo wotso hunike haki ya. Emba resa yahaho tsonikiwa. Conjoint kapvatsi mbata bwitso kawenzi. Wala hadisa, tsi mpaka ufanye mariage, kakutsaha ufanye mariage. Wana, mimi, nihwambia we darasa, mi ndjaka nafanya mariage. Nyumeni pvanda pvo nafanya mariage mimi ya shifarantsa, nyumeni pvo nafanya mariage. Awe, mi ndjaka nafanya, mimi ndjaka na mariage. Na pvo mndru mshe wangu, alhamdulillah, yetsonikiwa. Mi ndjaka nafanya mariage. Ndjaka nafanya mariage. Sha randziha uka ngasi pvwadzima ho dahoni, ritsondziha. Kapvatsi za uhara, ngasi pvwadzima. Wawe mndru mshe wangu wa kiislamu. Awe, tsimlola kiislamu, sha ndjalola mariage, ntsina mariage ya shifarantsa. Wakati wotsi wambia, mimi, we mndru mshe wangu wa kiislamu, sha e kifarantsa conjoint, sha mi karidjafanya mariage ya shifarantsa. Sha e kiislamu rifanya, sa randziha, ngarenshio pvwadzima, conjoint randziha. Sha nyumeni pvanu, ndapvo nakaudja nifanye mariage. Sababu ndri, hauka wakati narengwa, kamina ndrongoo zindji nakandza zifanye, mndru mshe wangu kadjaka udjo uzifanya ze bureau, hauka pvo, kakati mndru mshe wangu ya kifarantsa, pvo katsu reconnaître. Yapvo eni ndrongoo yadjwandza fanya, ngutsoambilwa ka mpaka nde mwana hangu, yadje yahuwe, yadje yadonifanyiliya. Sha ye mndru mshe kana udjuwa uka kapvatsi mariage yanifanyiliya. Yapvo nyumeni pvanu, ndapvo raka ufanye mariage ya shifarantsa. Awa tsifanye mariage ya shifarantsa mimi, tsifanye. Ani, na yo mndru udjo fanya mariage, abe mariage ya shifarantsa yo tsi haramu, ngodjo fanya. Hauka kuna kambilwa usujudiye Mtrume Isa, yo montsi hata mndru udjo fanya ye she secret, tsi mpaka pvwake wandru wendji, ngotsudjo utsunguwe, nde mairie ufanyo, ne ze ntemwe, no wandru mfanye basi. Kapvatsi ndrongoo za ukafiri, ka ngodjo kambilwa ukufuru, Mungu wasi, Mungu nono, yo ngodjo fanye public, ngodjo fanye secret. Itso endo, rifanye direct, wala mairie, kapvatsi mushkil. Ye mairie, ne mantemwe, rindjiya, rifanye mariage ya shifarantsa rifanye. Hayizo, mi tsifanye, apvo ngamzidjuo ndo, uka rifanye mariage. E mariage ya shifarantsa mimi tsifanya, mimi nde mndru mshe wangu. Nyumeni pvanu, dans quelques mois pvanu, ze mois emezi yapvira ila tsifanya. Sababu ndri, ile mndru mshe wangu kamina ndrongoo, ngudjo nifanyilo bureau, hayina ndrongoo idjo kandze fanyiwa. Mndru mshe wangu apvo ngamina mariage ya shifarantsa pva, ngamina mariage ya shifarantsa. En France, apvo ngamina wana wa shifarantsa, ngamina mariage ya shifarantsa. Alhamdulillah, yo kheri. Apvo tushukuru Mwenyezi Mungu, yo kheri. Hayizo, yapvo ze ndrongoo izo ngamzidjuo bo watukufu. Na pvo kayidja zililiwa uka rika tsisaidiwa bahari mndru afanye mariage. Même hata mariage ya shifarantsa yo keziyo ka mndru atsisaidiwa. Yo keziyo ka mndru atsisaidiwe mba hindru yahe. Yeke ziya mndru atsisaidiwe resa. Yeke ziya mndru atsisaidiwe mba ndrongoo. Yeke ziya hata. Ndo tsuka ngamba hanu wakonga djo pvunguza, eka mndru mme ngulipvwa mendji. Hayizo, yapvo yo nde question ya mwando, ili ridje harimwa e question ya pvili. Apvo ngaridjo dja pvaha yahe ndola. E ndola ngiyo dje? Apvo e djawabu ya mwando, e réponse ya mwando, ka e mapesa yanu, mwanamshe wendo ha déclarer uka nge femme seule, ye mapesa yaninkiwao. Na inge na mndru mme, apvo yawo mapesa ya riba. Meka handeya mi samfu. Mi sa tsi ndezo hata zidwa zilemewa nami. Mamtsuambeza hu usilamu. Ye mapesa yawo riba. Apvo ngamwambo ke mapesa yawo riba. Amtsona wandru wantsina pvala félicitations, mashallah, merci, mashallah, félicitations. Besi ndapvo nafanya mariage ya shifarantsa, nde mana wamba félicitations, je pense. Besi ndapvo nafanya mariage ya shifarantsa, ba hetsa tsifanya mariage ya shifarantsa, mashallah, sa tsifanya mariage ya shifarantsa, alhamdulillah. Apvo iyo khair, apvasa ini mba dossier hangu, mdrumshe ngudjo nifanyiliye, ngudjo ende yani présenter hula fanye dja, fanye dja, alhamdulillah, sa tsifanya. Na pvo avant, ne dja sa ho Komori, ndjaka nefanya, tsikana dossier zindji, djoka hantraité ya hale, kadjaka udjuwa, ukaka pvadjaka mariage. Apvo apvaha, pvona roho harimwa omoto, embendo ya mwando na pveza nadja naifanya handani, embendo handani tsamba, naritso ifanya mariage. Shele basi wanadamu rende swa ne kudura, si wandru wa dini si karilawa mitihani na mashaka mendji na mabaya mendji na makafa mendji ya kurihundra, Mngu arilauze, naripveze rifanye mariage ya shifarantsa, shele kanga mba dossier mahala, udjo djuwa udjo nifanyila mimi. Haizo, ye karidjwandza rangaliye bo watukufu ndo ukana, yapvo riba, mwelewa hau, riba. Narendele. Apvo mapesa yawo, riba, au ka ngodjo ka ngawe na mndru mme, halafu ngwandzo uhundre mapesa, uka kunge utsina mndru mme, na we ngawe na mndru mme, na pvo ngapvo wendji watso uyahundra, wasubiria, haina mndru, apvo iyo haki ya wandru pia, na we ngondo warenge. Haizo tsi wayo ka riba. Na pvanu mengoni mwe danger ya riba, udjuwa riba, riba, haina mndru ulo riba. Reze riba za ho midjini, ye mapesa ya riba ya he midji, wandru wafanya madjilisi, wandru wa fulani, waili, wararu, warenge wali, ze riba izo ngizo. Ngizo kazitsi, na mwishe riba, harimwa usilamu, na mwishe mna riba, mathalan, mali za mdji, yeka mali za msihiri mndru arenge hali, mali za mdji wandru warenge wali, ze madjilisi zifanywa wandru fulani warenge mali wali. Ule hadisao, reka mali za mdji, reka mali za shama, ye shama wondjila mapesa wandru fulani warenge wali. Reka mali zo dahoni wandru undjili wafanye mbano ngo dahoni mba nyumba wandru fulani warenge wali riba ila. Haizo riba, yani ndo uriba. Ntsudjo ka ngizo kazitsi, ngizo kazitsi riba. Mali za mdji ziliwao, mali za miraya, mali za misihiri, yambwa riba, nde ze riba. Basi ze riba izo, Usilamu ngodjo amba dje? Wamba ukana, izo hadisi zilo yapvo. Hamba ukana, dirhamu riba. Shia, dirhamu riba. Riali ndzima ya riba. Ngapvo hadisi, ngapvo na kaulul ulama. Ngapvo hadisi. Dirhamu riba. Ngapvo hadisi yarengwa ni al-Hakim. Riali ndzima ya riba. 1 euro de riba. 1 euro. Au 1 franc de riba. Ehe. Taadilu yo ukana dhambi la wandru 70, 70, taadilu bi 72 huba. Ilo ngiyo sawa na mndru yafanya madhambi 72. Yani riali ndzima ya riba mndru yaila, le dhambi yo uka sawa na mndru yafanya madhambi 72 péchés. Aqalluha, basi harimwa ye madhambi 72 yala yandzishiwao, basi le titi, man zana bi ummihi dakhila al-Kaaba, hama mndru yalala na mdzadze hahe yafanya zina hondani mwe al-Kaaba. Ilo nde le titi yandzishiwao. Hwamba dje bo fundi? Mndru yala riba, riba. Mndru yahala riba. Riba. Ike mwananyaho pvamba hindru ça va. Mndru aupatsa mba hindru ça va. Iyo tsi riba iyo. Oka iyo deni mndru nguhiyo, ngulipvo, iyo tsi riba iyo. Sha riba, mndru yadhulumu yala riba, riba. Reze mali za riba zahe ntsi. Wandru walao ze mali za daula, zizo riba. Ze mali za midji, iyo riba. Ze mali za miraya, iyo riba. Ze mali za eze madjilisi, iyo riba. Ze mali za daula, mndru fulani hatsorapva mali fulani ya daula, ministre fulani hatsorapva, directeur fulani harapva mali ya daula, dhwamana fulani harenge mali ya daula, izo pia riba. Ze mali za daula tsena, iyo riba. Ze mali za daula, iyo riba, ngwalo riba. Basi e mndru yala riba, tsi riali djana, tsi 100 euros, tsi 50 euros, 1 centime, 1 centime. Riali ndzima au 1 centime ya riba mndru yaila, le dhambi mndru yalihundra ohosoni mwa Mungu, ngwandzishiwa madhambi 72. Hama hafanya madhambi 72, madhambi 72. Aqalluha, bahi madhambi yao, ye madhambi yandzishwa yao, le djangu, apvo yao pia yahahe, le dhambi le titi, harimwa ye madhambi yao yandzishiwa yayo, hama mndru yarenga mdzadze hahe yamzaya, yakahumviole, yafanye zina na mdzadze hahe, hondani mwe al-Kaaba. Yapvo ilo nde le titi. Yapvo ngodjo ema, eba apvo emahunda yapvitsa udjumwa. Yapvo mndru wariki. Apvo mndru hariki. Yapvo mndru hariki. Apvo mndru ambilwa hariki. Yauka madhambi 70 le titi, harimwa ye madhambi 70 nde yalala na mdzadze hahe, harimwa ye al-Kaaba. Eba pvo ngapvo, eba pvo, yadunga pvo, badi yapvo, wo mndru yasariki. Ilo ndele titi, uka mndru arenge mdzadze handje na she nyama, mndru asubutu arenge mdzadze, yalale naye, iyo twabiya she nyama, hata mbuzi kata, subutu azifanye, mbuzi kafanye, tsi bahi. Ndo ndani mwa Alkaaba tsena, dakhil Alkaaba, mndru andje harimwa Alkaaba ya Mnyezi Mungu, mndru alale na mdzadze. Iyo c'est grave. Iyo c'est dur, hein? Ayizo, apvo iyo hatwari, riba hatwari. Haya, iyo hadisi iyo, yarongwa ni Al-Hakim, iyo hadisi iyo. Halafu rayidjo harimwa aqwalul ulama, emirongoo yaho wanazioni, ngaridjo parisa uka dirhamu riba ashaddu inda Allahi min 30 zania. Riali ndzima ya riba, le dhambi lahalo lo djindji, raha na mndru yafanya zina nkado 30. Quelqu'un qui a fait zina 30 fois et quelqu'un qui a mangé 1 centime de riba, le péché de 1 centime de riba, c'est plus grand par rapport à quelqu'un qui a fait zina 30 fois. Subhanallah. Ou, yaani, wandru 30, 30 personnes, wafanya zina. Ye madhambi yahao, na pvo ngaridjo ka zina ilo dhambi dziro. Basi 30 personnes wafanya zina, le dhambi la zina ilo 30 personnes. Basi ye mndru yala riali ndzima riba, ile dhambi lahe lo plus raha na wandru 30 wafanya zina. Ayizo yapvo ye mali watukufu, Mnyezi Mungu nadjaaliye, yapvo lele suala la mwando. Naam, ngaridjo harimwa deuxième question, ili ridjo utowa Fatiha. Maintenant, c'est le deuxième question, comme ça, ili ridjo utowa Fatiha bo watukufu. Ili ridjo utowa Fatiha. Ezo Mnyezi Mungu nasamihi wandru, yarisamihi sontsi pia. Mnyezi Mungu adjaaliye wandru watrawe ndrongoo za ula riba, ba riba tsi ndrongoo nyangu. Mnyezi Mungu asamihi wandru, ba wandru wendji ngwalao riba, wandru wendji, Mnyezi Mungu arisamihi, asamihi wandru pia, ba riba katsi mwangu halisi, na nyinga mwishao ze hadisi izo, neze kiswa izo, ka iyo tsi ndrongoo za nyangu bo watukufu. Ayizo, ngaridjo harimwa ya pvili uhusu endola. Endola yahe ngiyo dje? Msamwelewa walila hau, ili ndjo udjibu ela pvili, ili ridjo utowa Fatiha. Vous avez compris? Mwelewe uka, apvo emali iyo, iyo ya riba. Yapvo wandru wao ngwalo mali ya riba, owanashe wao, apvo ngwalisa owana hao riba, ngwalisa owandru waume hao riba, apvo ndawo, no wandru waume hao, no wandru washe hao, pia ngwalo riba, apvo iyo mali ya riba, hauka henda déclarer uka katsina mdrume, yadonikwa mapesa. Yeka uka djabida ninkiwa, hauka iyo tsi yahe, iyo tsi resa, eka resa ngena haki, eka iyo ndrini, ngena haki, eka nde mwana nde usaidiwa, iyo haki yasaidiwa, eka nde nyumba haki, sha ngwandzo wanikwa mapesa mndru yatsulolwa, naye halolwa. Ayizo yapvo iyo tsi ndjema, iyo tsi ndjema, besho akadjafanya mariage, sha natso confirmer uka ngende na mndru dahoni. Hauka pvo montsi yapvo ngundrole dhambi lo. Aula oyo, mbili, aya, naridje oharimwa ye ndola. Endola hahe ngiyo dje, le deuxième partie. Msamwelewe partie ya mwando uka pvo iyo riba. Deuxième chose, eya pvili. Eya, Mnyezi Mungu asamihi waka uzifanya, watsuka udjuwa Mungu adjaaliye watubie wazirentsi. Deuxième chose, eya pvili, ili ridjo utimizi pvanu, nde ndola yahahe. Msamwelewa iyo, apvande ya pvili. Endola hahe ngiyo dje bo fundi? Emndru yenda déclarer, endola hahe ngiyo dje, hosoni mwa Mnyezi Mungu, na apvo haumbiziwa, hula hende hamba katsina mdrume. Eyapvo ye hakusudia uka katsina mariage ya shifarantsa. Mana ngapvo wanadamu pvoko zitswa zawo udjirende na ma intelligent, masalan. Ngapvo wandru pvoko wandza wadjirende na intelligent zindji uka, sha haka ukusudi uka kadja marié shifarantsa, sha kadja kusudi shiislamu. Ehe, ngapvo wandru pvoko, mwelewa kabisa, ngapvo wandru pvoko ngwadjwandza, ehe, eyizo pia bo fundi ngedjibuo dje. Sheleka mndru atso ritini asha itswa mathalani ngwandzo adjirende uka intelligent, ya uyena, ngena giga 70, ngena giga 70. Uka sha mimi, ndjamba ka ndjalolwa kiislamu, sha mi tsamba, ndje pas marié, yo se marier, ça veut dire se mariage en français, moi, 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 moi. E apvo wandru wao pia bo fundi ngodjo kamba dje. Naam. Watukufu, sheleka mndru adjwandza ritini article, ba ngo wendji, oze article bo watukufu, yaani. Montsi haudjibu, endola iyo ngiyo dje hosoni mwa Mnyezi Mungu bo fundi, endola iyo. Endola emdrume yambilwa katsi. Hautsaha ndjibu le suala ilo, avant rahana udjo udjibu, ngamwandzo nihwesheleze mna ndrongo. Avant yahe réponse, ngamwandzo nihwesheleze mna ndrongo ka handani, mndru nguhundro laana oha Mungu, montsi. Rahana djadjibu yendola. Avant nedjadjibu yendola. Première chose, mndru nguhundro laana oha Mungu, no hahe malaika, no haho wanadamu. Laana, mndru asipara laana mbele ya Mwenyezi Mungu, laana mbele ya malaika, laana mbele ya wanadamu. Avant yahe réponse. Ngopariso laana dje? Laana hauka Mungu nguhuono nayi, montsi. E malaika ngwahuonao nayi, mbili. Wanadamu ngwahuonao nayi, ndraru. Yaukana hupréféré 200 euros, au 300 euros, hauka mndru unikiwa mapesani Ye RSA yaho ngodjo nikiwa kawaida, ya ulepve nyumba, ya ulamba hindru yo ngodjo nikiwa kawaida, ni mdru kutso nikiwa ze 500 euros mdru nikiwa, yo ketsundja harimwa ulo na mdrume, utsina mdrume. Sha ngoneho laana hosoni mwa Mungu, ulaani hose malaika, wanadamu, hauka ngoneho mdru wa laana, sababu ndini, hauka hasibabu ya 200 euros, djoka hendjeziwa harimwa RSA, parce qu'il va ajouter quelque chose seulement. RSA ngodjo nikwa sha ngwadjo hendjeza. Seulement pour ajouter, il faut ajouter 200 euros. Kapvatsi mdru dungo ndjezizwa plus ya 400 euros. Kapvatsi. Mdru atsina bendrabo. Wandru watsona wandru waume, uwo kwadjo ndjezizwa plus ya 400 euros. Mi kadjosho wandru wao. Mi tswesha wendjezizwa 200, au mdru ndjezizwa 300. 200, 300. Hasababu ya 200 euros na 300 euros, e mdrume waho katsulala tranquille ho dahoni. Apvo izo laana. Mngu nguhuono nayi. Hasababu ya 300 euros, e mdrume waho katsulala tranquille ho dahoni. E mdrume waho ze nguo ngondo hantso hahe mwanamshe hahe. Yapvo izo laana. Yapvo mswiru ka Mungu nguhuono nayi. Mungu nguhuono nayi. Mungu nguhuono nayi. Uke mdrume waho yatsilalo dahoni. Ngondo hantsi ze nguo hahe mwanamshe hahe. Hantsi ze nguo hahe bani hahe, hantsi ze nguo hama mwidzi, hadodjuha 5 heures du matin yangalia eka wandru wa assistance sociale ngwadja watrundele daho, yapvo wewe ngodjoneso mdru tsi hindru. Yapvo mdru ngudjoneso ka mdru katsi hindru, yapvo mdru ngutsodjoneso ka yetsi binadamu. Yaani yapvo mdru ngutsolaaniha. O Mungu nguhuono nayi, uke mdrume waho wa halali, mwombiziwa he sharia sha Mungu, katsuhundra wakati yalala nawe enamna yastahiki. Ngoladi sawa, hasibabu ya 300 euros, hasibabu ya 300 euros, pvoka mdrume wadjo djwa fanye hazi yaliwa plus ya heze 300 euros izo. E mdrume waho hadjodjuwa yafanye hazi yaliwa plus ya heze 300 euros. Eka ngulipvwa hadjolipvwa hata 1000 euros hadjolipvwa. Hadjolipvwa hata 1000 euros plus, mdrume waho hadjodjuwa yafanye hazi yalipvwa mapesa mendji raha neze 300 euros izo. Hadjodjuwa lipvwa. Hayizo, yapvo Mungu nguhuono nayi. Uka e mdrume waho wa halali, mwombiziwa, katsudjo ulala nawe tranquille. Yelala nawe katsudjibiwa. Katsufura, uka ngutsofikiria o wakati e nyumba idjo kauremwa. Yelala nawe katsudjuwa yadjibiwa ndro, ngwandzo afanye haraka yapveze hata. Hama mdru hibo. Yapvo mdrume waho hosoni mwawe harendeha hama mdru ulalo na mwanamshe bandi mondziani. Mdrume waho nge hama nguhibo mwanamshe. Ngulalo na mwanamshe yamuhibawo yafanye haraka vite fait yarambiyo yamuhibe yafanye mshafu. Yaani kapvatsi ila, yaani, kapvatsi ila stabilité. Tsi mdru amba stabilité, tsi dopvi. Kapvatsi ila stabilité yo dahoni, ila stabilité tsi djindri nye uka hatulia yalale ne mdrumshe wahe yadjuhe wakati atsoka utsaha, kapvatsi. Ngwandzo yapveze yarambiyo yatrawe, ze nguo zitsiko dahoni, yapveze yarohe na 5 heures du matin, yapveze yatrawe, hauka wandru wa assistance sociale ngwadjo hudja, wadje wamparise, yapvo ngodjo tulwa harimwa problème, ngodjo enda walipve mapesa, hauka we parisiwa, ngodjo lipve mapesa. Eka uparisiwa, ye assistance sociale, ne tsi djindri dopvi, ngwadjo henda wahushtaki, ulipve mapesa, ngodjo ambilwa uredjeze mapesa, ngodjo dorengwe mapesa. Hayizo, ngawe mhara, utsudjo ambilwa uredjeze mapesa yawo, yapvo ngofanyo izo. Hayizo, yapvo mdru ngoneho laana, montsi iyo, tsi basi. Yapvo ro wandru wa siasa, wandru wa heze parti maveke, tsa wasa wadje pvao, ro wandru wa heze parti maveke, ro watso maveke pia, tsa wasa wadje wananyasi wa heze parti maveke wasa wadje. Hayizo, wananyasi wadje, hayizo, hayina mdru ika, hwende hudéclarer ukaye femme seule, hudéclarer ukaye femme seule, ngwandzo ke femme seule, udolipvwa mapesa. Yapvo mapesa yawo, iyo riba, hauka ngawe na mdrume, ngorengwa mapesa ya riba, iyo tsi nde resa haho. Deux, huparwa na aibu, ile ndjo hudjibweza he ndola, ndjo djibweza he ndola, pvasha huparwa na aibu. Oha Mungu nguhuono nayi, e malaika wahuono nayi, wanadamu waridi tsena, wahuono nayi, wanadamu ngwahuono nayi. Hauka ngwaono uka we mwanamshe utsi hindru, uke mdrume waho katsulalo dahoni, e mdrume waho ngondo halalo hake mwanamshe wahahe, e mwanamme wahe ngondo halalo hake mwanamshe wahahe, e mwanamme waho enda hantsi ze nguo nda hupvini, e mwanamme wahe ngudjuho masihu atrawa, hayizo, ya wanadamu hata wandzani waho kwatsuona hindru, apvo kwatsu subuti wahwambia, wallahi. Hata wandzani waho kwatsu hwambia, sha pvo ngwahuonao mdru tsi hindru. Ngwahuonao mdru tsi hindru. Tsi nde malaika basi hata wanadamu. C'est vrai ou c'est pas vrai? Kweli au ndrabo? Wandru waonao, ye famiyi yahe mdrume, waonao mdrume, mwanamme hawo, yatso ulala ho dahoni, yatso udjua lale ne mdrumshe, yatso udjua ukantsi ne mdrumshe, ha 300 euros. Unaona, wadjo udjua fanya hazi yanike mdrumshe ze 300 euros izo. Ona, hadjua fanya hazi wasaidilane. Hayizo, yo tsoka ndziro, yo uka ndziro, yo uka ndziro, yo urisa, yo urisa, yo urisa, bo watukufu tsena, yo urisa. Naam, eka ridja ulawana nele mbilo, apvo risa rimwelezani ukana yo urisa, yo urisa, hauka ngapvo ikao ngwendo hata wandjia harimwa congélateur, ngonadisa, mrende hata halala harimwa congélateur, ani kamreshiya wala ngudjo, ngapvo wadjivuliza harimwa congélateur, ona ngudisa tsiporosha hadisi yo kamdru mba wadjivuliza congélateur, hatsodjita harimwa congélateur, harimwa ne baridi yo hata pompier ndo wake uparwa, hauka hakandza ye mdrumshe, yatsodjudja zililo mna riali, hadjivuliza harimwa congélateur. Ngonadisa mandi, mbaba adjoka hafu, mbaba kamili adjoka hafu, hadja harimwa congélateur, congélateur mandi yo, na baridi adjoka hafu. Ona izo yo tsi ndrongo nyangu, mrandja harimwa congélateur, mrandje yenda huvini, mrandja, yani yo na wola mdru mbaba kamili, ya lola, wa halali, no urisa.